chengjakkha tini manjak bine jo to takhupe bukuk songno Pholani kaplaisa Kaitor no chini kathang Kaitor no belai kin Hambai maro tini ni o sanja kachang jarani bagwi tamni himale bini hamari ni bishintai se chang tini oro jatno chang oro manjulai mano o panda Pholani Manna hnai o panda o Hingke Pholani ang Kaitor ni pok kathar Bible katharni hoite ang kaisa verse porinamu chungo obong kha Corinthians rongno sihormani Paul ni Prothom chapter 4 verse 16 nishimi 18 jara Ogbokrogo sijak tongo oito khlailaidi tongmani abo ni bagwino jeng bokha baya chini bosak thangrerek phano chini bokha salbrum brum kotal khlaijak rego tabu jeng srapsak isa tek tongmanmani abo bai no jeng rejangnai abo kubok kubangma babo pai khlaiya abo a tek to bai suthai kuru jeng nokma mani rokno kaichomui nai tongya nokjagya mani rokno se kaichomui nayo nokma mani ro srapsani bagwi se nokjagya mani ro khe tei pai khlaiya Kaitoni kok porman bisingtui jeng jotoni sakao no kaitoni hamari koplong haidi tabu kisa jeng surilaya Maya gana afa Kaitor ojorano jeng ini thani afaro afa ini khairang mani bisingtui se jeng tini oro kurung kuthumung mano jeng korongni koroktam ngi mano phia nang sawo jengno je jagao korongni koroktam phano angtheng a jaga ang norok bai tongo haini bagui jeng o sanja jarao Kaitoni mung lopnani o jarao jeng saksangna pongchogui se jeng Kaitoni kokno teibo jeng kaham kichini bokhao chobui a kokno jeng buini thaniwo pirirenani nangbo tan himale Kaitor jengno jotrano bini saijak bosa hnainai jengno tini hamari ro tai bini o hamari no jeng bini thaniwo talangwi thangke Kaitorni ha teibo warnai teibo warjangnai tai jeng o hani tongthangno o hani je tektorongno jeng tekto himyawoi bini je ha kotor kwar thani se chini langmano rimana bagui jengno bo teibo phanretheng hnai ojarao Kaitor no masui jao tei tini manjak phainai jotto takute bukuk songno Kaitorni hamari kuplong tei bini je kha bini je oitok rak bai khe jengno chini langmao jeng tongwi thangmana bagui phanretheng hnai ang jottoni bagui nai masui jao tei tini chini je o pandao je chini speaker bonobo Kaitor hamari kuplong khe tongtheng tei bini khoktui Kaitorni nangkuk mani kokno jeng khana bagui jeng jottono no hamari khlaiteng tei tini o pandao je Kaitor no lobui je rwchabnai tei Kaitor no lobui je khnanai jottono bo hamari kuplong khe tongtheng tei chini o panda no paithak Pholani simi paithak jora kaham krung khe pai manrona bagui jeng masui jao o jotto suri masanma subai Jisu Christoni mungui afani thani suri sano haidi hingke tini ni panda botang rongno jeng srapsa khnalayano tini ni panda botang ongkha hai moderator ongkha ang saksa Patriot Debbarma tei tini ni opening prayer angno khlaikha aboni yagulo tongnai praise and worship jeta jengno smai bai khakchang lead khlainai hingke aboni yagulo tongo ice breaking session
session no lead khlailaidi khakchang Debbarma abuni yagulo tongnai special number the special number sabjangai khorongnoi sumai Debbarma khoroksangkha bulirai mothani the khoroksangkha SMBA ni hingke special number ni yagulo tongo Bible reading the tini Bible reader angkha ke befazi mara hingke paithago jeng closing prayer narangnai abongkha speaker no closing prayer no surinai pia aboni sikang speaker no bojorar jangai jino Kaitor ni kok kaham bini kok rono chini thani tubuna bagwi hingke te kaisa sanamu jonggo chini o pandani kaisa belai kino one ama singsa te belai kino interesting te engaging je kaisa factor tong abong khachini ice breaking session hingke jeng sapta brung no jeng no boje chini ice breaking session so borok kabang mano participate layo te aboni bising dike jeng Kaitor ni tebo mane kog rono jeng sinani te cherlainani jora mano hme hingke tini ni ice breaking session ni topic kha Acts chapter 6 obo chapter dang khana verse dang khangle thik saiman lia Acts ni 6 ni sini 11 jora piaba khakchang jengno sanai abo tamano toi chapter 6 to 11 chapter 6 to chapter 11 ta balai na Hambai khakchang hingke aboni bagai jeng jotono korok safano koroya wei jeng o ice breaking session abo jeng jotono participate khalen tabuk pandano phalogui plangna bagai ang koijao smai te khakchang no borok jengno Kaitor ni kog no rechamong ni bising tikhe lowi plangna bagai tabuk o jora na thun ang borok khoroni no o pandano yak Hambai zoran bagai phaidi heke seng Kaitor no lobby resab lainai ang resab nai khak sangromani jisu ani seng tangsan resab laina seng kisa lebeler khaba seng o resab mungbai seng Kaitor no seng khulum lainai sangromani jisu ani sabai liatai chengmong no boni bugrani boro bole tini bethangnai bugra bole chini ani kothong mani samu rejabana janji sunimu ani kothong mani samu rejabana janji sunimu Bevagrubai di nang Kaitor no Chukhani tong thong le nang manana Chukhani brogle renai no no Kaitor hamza ani kothong mani samu rejabana janji sunimu ani kothong
sunimo Rama manota maleng lawo bugrano manu shake paltoro sakana hare nai shik tona boni tharbai se chengjakkha ani kothoma ani samo rchabanu chanji sunimo ani kothoma ani samo rchabanu Hambai Kaitor lobjakthang hainhai ang ojorano tini ni chini tifangno yafaro Belai khen Hambai khakchang jeng Kaitor ni mongoi o pandao hologoi telangmani bagui tei tabuk jorano leriyawoi jeng phaidi hingke tabuk ice breaking session o thanglai sinai tei o ice breaking session nang lead khlainani bagui ang haina hai joraro khakchang Hambai zoran bagai zoran bagai Hambai tini yang computer ni bo setup ro khlaima tongman bagai kisa leri tongkha nakardi phaidi heke sing tini ni chini ice breaking session no sing khlailainai tai tini ni topic ingkha samung chapter 6 ni simi 11 zora hake ang jotono no code renai puilao bang sakawari rekha haipano tebisa ang type khlai ruana tai norok jotono o platform no use tungjak ang saimano norok kebangma bar no participate khaikya abon bagi ang kha khlaio kono problem tongla khnai ang code refika jotono code angkha 384008 384008 norok join khaidi ang khulukjak no tai omo jeng menti.com te habi mannai tai jeng zoom no minimize khlainai jeng join khlai mannai tini ni tini ni chin quiz competition belai no klai tini ni session no ang klai khe no klai kya phiaba english bai nangnai kok borok bai tini krei english bai no haipon ke buklai ang wansugo norok joto no mannai hnei nei tai kaham ke participate khlainai hnei thanayo chini session 1 pai kha tini ke chini session 2 je o session 2 o kaham khlainai borok ni marks hain hai add ding finai tei ang abono add khlai tonnai ke je kabang mannai sabo top 1 top 2 top 3 abono sing ang group o sahornai tahmale chini oro session tongmaba kabangma session total session o je kabang points mannai bono chini winner rangnai phaidi haike ang next sinchiwana ang khaklayo jotono tiarangna hnai nai haike sab hapka sing nailai ang koinai norong ni asol bung bai habdi 8 participants kha tei ke bo habna mo chungnai tongkhe habdi tini no puila session 1 o habi malia phiaba tini se puila phaima ba session 2 o phan norok habdi kono problem krei ta malete kabangma sessions tongkho oro overall points se nainai je overall o kabang mannai bono prize mannai phaidi hake tei kri khana 8 participants no tumung no keba tongke habi mannai ang kisa te 1 minute zora ruana kri hingkang ke ang enter sininai singchini quiz round no sing thanglai nai
total 5 questions nai haike je dakti answer imanai borok points kebang mannai tai kebang marks bo mannai phaidi haike ang enter sinsiwana sengtai nasing lia norok tiar tongdi question number 1 ni bagi screeno norok isamo poridi Stephen, Philip, Prochorus, Nicanor, Judas, Antioch, Timon were the 7 chosen men for the distribution of food. Tini ni question belai simple. Tini kha true and false round. Norok true by false masanai. True da na false. Jotono answer kha je false rinai 1 bono lucky tang male omon chawo. Tangai chahamale oro Judas kerei Antioch nei kerei hake angoro alkabung dair mani ke je true renai borong answer chalia sabo ala ki je answer correct reka sang nai rena correct answer engka chini bukhuk patriot bo tini nong na thanai session of kerei Hambai nini correct answer ni bagai singomo answer nai liana x6 ni siming 5 sung nai kenugo 4 sijak tongo then we apostles can spend our time in prayer and teaching the word afru apostles rok saka sengke suriwana tei Kaitor ni kogno pinan bagi seng samung khlainai tei norok omo distribution of food no distribute khainan bagi norok tamma khlainai norok 7 borok no 7 man no choose khaidi okay borok no our responsibility rinai hini heke norok orono go sab no choose khaika Stephen, Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas heke oro Judas kerei tei Antioch heke jagani bungse phaidi heke next to sengthang lainai next question norok tiar tongdi true and false round tabuk bo keba habnamo chung tongke habi mankho tahumale one question se thangkoba tini ni code norok nungnai 3840008 3840008 next question ang sinsinai norok tiar tongdi omo true and false no as they stoned him, Stephen prayed, Lord Jesus, receive my spirit. He fell to his knees, shouting, Lord, don't charge them with this sin. True the false? Stephen pathor khitar jakpuru boma sada saka saya. Correct answer inka true. Boma savo. Bosavo, Lord Jesus, receive my spirit. He fell to his knees, shouting, Lord, don't charge them with this sin. Phaidi sung nai lenai sabo fastest tei sabo points kabang mangkha out of 8 participants fastest engkha chini bukhuk aji tei topo tongo chini bukhuk patriot belai Hambai tai sengte 3 questions tongkho sengomono go jisu jefru crucifying go bono jefru cruceruo afru jisu bo omono sawo Sengnugo, Luke 23:46. So, then Jesus shouted, Father, I entrust my spirit into your hands. Aro saoje, afa ni folono nintani yafaro. Tai seng amo hakeno kabang mas similarities seng samungobo seng nugu. Alka samung ni chapter so nai kangke. Bini sagrero kabang mas samung klaimani abo je Jisu age klaimani abo hakeno borobo klayo. By the next question seng thang laena. Third question. Ang enter sinsinai norok tiar tongdi true and false sinan bagai je correct answer abono shindi the Lord spoke to Ananias of Damascus in a vision for laying his hands on Saul of Tarsus so that he can see again. Saul will be later known as Paul. Correct the true the na false. Correct answer engka true. Tamale Jeffro Paul Saul Damascus thangai tongo afro Jisu bono lamo malaikha haike bara kanang kha haike kanang fru Ananias no the Lord subrai saka nang thangai nai bini saka yagridi tamale botoisa nok nai phaidi seng nailai nai sabni saka sabni salia te sabo kabang points mang khasang nailai na
first sengkha chini takuk olin tai second o tongo chini bukuk azi first o chini bukuk patriot chini oro nugi tongo earthman nei sabongkha olonoro kisa bumung sairidi angnor ni score no add khainani ba earthman olonoro ni bumung asol bung sairizadi Haidi sing next question o sing thanglayana te two questions tongkho ang enter sinka Naidinaro. Peter healed Aeneas, who died after getting ill, and also healed Dorcas, a paralyzed man, in the name of Jesus Christ. True or false? Kabang mana true rika. Correct answer inka false. Tahmale angor kisa puzzle khairi kanorong no. Aeneas ngkangke je paralyzed man, Dorcas ngkangke je thinai, who died after getting ill. Dorcas Tabitha boh no. Guess pai diseng nai le na. Sengoro koroksa no correct nugo. Bukuk azi tai bo topo. Tai ngkangke o answer no correct relia. Faidi. Sengoro nugo. Acts 9, 33, 34, 41. There he met a man named Aeneas who had been paralyzed and bedridden for 8 years. Peter said to him, Aeneas, Jesus Christ heals you. Get up and roll up your sleeping mat. And he was healed instantly. Tai aro 41 go. But Peter asked them all to leave the room. Then he knelt and prayed. Turning to the body, he said, Get up, Tabitha. And she opened her eyes. When he saw Peter, she sat up. Oro sing John o sing chini John quiz round khlaipru sing nugo aro bo lasar no muthangmani bo lasar no kathini muthangmani tai aro kabang ma yakung khora rong no pulo tongna yakung khora rong no bo hamrumani abo haikeno hain hai oro Peter bo Jisu Kristo ni mungbai bo oro Aeneas no hamrifika Aeneas no hamrikha tai or je bukuk Tabitha bono ke kathini muthangka tahmale Kaitor ni Hambai Pholakathar ni Hambai babo khlaimanka. Next last question omono chini last question tinini session tuni je kam ke answer nai bono points ke bang man nai te bono winner reng nai o chini session tuni ang enter sinai norok tiar tongdi. Cornelius was a God-fearing man who was a Roman army officer who was shown a vision by God to summon Simon Peter to hear the good news gospel. True or false? Correct answer अंके true. False या तो हमारे Cornelius वो Roman army officer no है कि वो vision अनुखा Simon Peter no ring di hinay bohonza ka hake Simon Peter thangka Simon Peter bafru vision nugo je kabang ma mal mata mal nai rokno bo Kaitor bai saja go sadi nangomono khosai sadi ne afru a vision angka je Gentiles rokni bagi bo Kaitor phayo tai je fru Simon Peter aro thangai nai Kaitor ni koksao Jisu Kristo ni koksao borok jotono follow bai kobol zaka naiseng nugo porike Hambai heke sing nailai tabuk sabo tinini joton se points mangkao session 2 o tai ok quiz ni fast sabo sing nailai na o question ni fast singka chini bukuk eli hepano tinini winner engka chini bukuk patriot belaino Hambai session 2 ni winner bono sing o points no sing seiton nai note khlai nai te sing points no sing add khaina Hambai hake jotono Hambai mo yafaro te hain hai ozorano chini tinini tifangno yafaro Hambai Balai kena Hambai takok khakchang jengno ice breaking session no kaham ke teiduli ne kaham ke obhai kaisa platform ro bagai je jaga changchini
Kaitor no tui je chini shini maro saiman maro aborong no cherlainani joraro bagui te tini no puilang na ang oboy ice breaking session no first position man aboni bagui belai kan Kaitor no bo Hambai maro tam mehmale ang wan sugi maya ang obohay quiz competition rogo je jaga chang Kaitor ni kok no tui conduct khlai ar rogo ang first rogo ni manan hunai tam mehmale Kaitor ni chang jesuk mano chang cherlainadi chang Kaitor ni kok no jesuk mano chang khlailaidi hai pano jepropan abo mane gobang engya hai ma tongo pungya mane chang jesuk pano chadi abo chawaya hai ma tongo hengke tam mehmale Kaitor ni wan ma singsa chang jotno shiu Kaitor chang belai khen hamjago te bini thani chang poito khlai tang hangke chang mungsana phano kirina ni kolge hengke tabuk phaidi chang puilanu sumai Debbarma no o jora no ya phanai buni special number present khaina bagi sumai Debbarma angkha khlayo sumai tongna hanai chini bisingo phiaba chini participants ni list ang sumai no nobimania boba juda bumorok baida hapka na tini habui da manlia Semai ni kisa problem mangka signal mai ni ange hainge manli ahne sawo mo angan israi ni bekok sai tongo tabang nin damar ke te kuhun phano klaidor sem tongo sem phano kaisa sik verse musa sik rusabi ri risidi gite kaisa kok sanai bo haino connect sengi manli connect audio connect phaya tini ha chini ha ganangai mane tripura wa belaikan obo problem kana power ni problem ke internet issue belaikan angka mohai waisa panangya ko sini bisingo ko tako Moses tongo Professor Moses bo phano singno kisa tini exhortation sini phano rakha hangke haman haima tongang bono sikango koikha hai phano bori manglak jorari manglak toni sajak bini class rok da nana tong saimania tumung bo mania hangke tini kok sanani bagai olin phano eba khaksang phano sasitheng tai preference hangke Professor Moses no rakha hangke hamnai angbo tai connect ni manlia ani device bo hamlia signal bo mania asakno jotono Hambai ka hamke khlailaidi belai khen Hambai damar nang changno nangkukno ni kok rok information rok tui rupana bagi tam mehmale chang saimano internet issue এমন একটা মানে প্রবলেম ওটা যে চং ওইসো ওইসো খাবাই মো চঙি ফানো চং আবো চং সাকসেসফুলি আবো চং কমপ্লিট খাইনে এটা মেহমালে ইন্টারনেট গরই বা কারেন্ট গরই হিংকে চং ফোন ni chini problem tongo mane battery rok ring chang connect khaine ango phiaba chini battery o charge tong ha chini phone o battery charge full ngi tong phano internet connectivity green kan ke chang connection mayango dai wai solution ka ba apps rok khano chang support klaya ke storage rok support klaya ke approval chang connect ni maya omo hai ko ma jangjal phayo chini connectivity issues rok jeni ro chang chini samorong no successfully chang complete klaya klai maya hai phano tabu ko chang kha thiya winai chang wan shu lai nai tini ni o Pholani Manna pandao chang bahai ke chang agogoi thanglai te haini bagai ang haino hai koijao chini takhuk Professor Moses no changno kok thaisa thainei sai khana na ni sakang khaksang no haino hai koijao bo changno rsamung tang sar chamane bising te ke haino hai Kaitor no lobna ni jora na bagai khakchang Hambai zoran bagai
Phaidi hai ke sang Kaitor no lob laina te kaisar samung bai. Sang sab lainai chini Kaitor cheng no tuyo. Sang or samung bai sang Kaitor no lob lainai. Batha garadi kisa set khair gana ang. Phaidi hai ke sang o samung bai ya Kaitor no lob lainai. Chini Kaitor cheng no tuyo ake ang belai kak sango bebak samo khlai thani wo boni agbayano tuyo ano tuyo sal brum brumo boni agbayano tuyo boni logi mang tunay ano tuyo boni yagan why shall we show ani kawo duko kagsama slay jango krima singsa tong tayo bo ano tayo boni yagba ano tayo sa rumrumo boni yagba ano tayo boni logi mang tunay ano tayo boni yagba jesani ani faibo kagsang gayang le tomana kakerake ang tong sinai ano tayo boni yaga ano tayo sa rumrumo boni agbayano tayo boni logi mang tunay ano tayo boni yagba Hambai hai na hai ozarano tui phang no yafar Hambai khakchang mini khorang kachang bai khe khorang khatui bai khe chang Kaitor ni mung lobi knarma bagui te Kaitor ne no mano te ba hamari kuplong ke ton thang salbrum no tam ne himale nang je propano Kaitor ni mung no lobna ni bagui jora jakha ke
tiar ang ya phano tiar ang jak phano nang salbrum nang bini kogo nang ready ang tongo te haini bagi Kaitor no tebo suara thang bini kogno tirthani te bini samong khaini bagi te ni langmo bo Kaitor ni hamari kublong ke tong thang hai chengjakkha no Kaitor ni thani no suri jawa tabuk ang ojara rene chini bukuk ke beifazi marano bo chengno tinini Bible patharni kogrongno poriri khnarnai bukuk beifazi tabungano ojararu chini jottoni bagine Kaitor ni kog pathano tuwi phaina bagi Hambai tui phangno jorani bagui ang porinai Mathai simani kothama kaham chapter 25 verse 14 nisiming 30 jora kisa kolok kheno porisinai saka kok bokrok sijak tongo seleng khorok thamni rungthoma afuru omo haise engnai borok khoroksa beraina thangna nogo bini seleng rokno ringgui bini sompotini barja beri klangkha bo jotono no yak chuktui rui klangkha bo khoroksano rang basai tei khoroksano nuisai tei khoroksano sasai rui klangkha haike bo ongkhorui thangkha a rang khok basai mannai seleng logi no thangui bepar thangui tei rang basai ajikha abo haikeno arang nuisai mannai selengbo botei rang nuisai ajikha a sasai mannai selengke thangui hakor khurui bini nokphangni rangno phobui tonikha akhini no balogui tongui a selengrokni nokphang kifilui phaiui borok bai rang isap khlailaikha a rang basai mannai seleng phaiui tei rang khok basai yafarui hai hinui saphaikha nokphangsa nung ano rang khok basai klangmani ikonadi ang azimani tei rang basai nokphang hai hinui saka kaham no khlaikha nung kok khnanai seleng kaham nung kisa baise kaham aboni bagino ang nono kwbangmani barja berano phaidi ang bai baksa tongthok phaidi haike a rang nuisai mannai seleng phaiui hai hinui saphaikha nokphangsa nung ano rang khok nuisai klangmani ikonadi ang azimani tei rang khok nuisai nokphang hai hinui saka kaham no khlaikha nung kok khnanai seleng kaham nung kisa baise kaham aboni bagino ang nono kwbangmani barja berano phaidi ang bai baksa tongthok phaidi haike a rang sasai mannai seleng phaiui hai hinui saphaikha nokphangsa ang sawi mano nung maya kwrui borok nung kaima kwruio suda rawuio nung sarma kwruio bo thumo a kirima bai thangui nini rang no phobui tonikha ikonadi nini rang nokphang hai hinui saka nung seleng hamya seler ang kaima kwruio suda rawuio sarma kwruio bo thumo hnui nung sawi mano haida haike ba nung buino phano ani rang no lakai rethai klaimani haike ang kifilui bwsa bai buma bai manphaikhamun tabuk bini yakni a rang no nawi a rang chisai gnang no redi tamni hunke gnang no teibo rjagano haike bo teibo kwbangma manano phiaba kwrui khe kisa tongma suda bini yakni najagano a seleng bakwa no khe phataro mnakmao khiklai redi aro bo wahului makabano elemba kathar porimani bisingtui Kaitor chungjo tono hamari khlaitung haini hai tui phangno joraro Hambai bukuk beifazi obo belai khen wana wa singsa je nang chini dofani angui phano joda dofani angui phano no chini kok borok bai Bible no belai srai khete belai khen putui khe pori khana babe tamne henba tabuni jorao chungnogo kok borok sanai ba kok borok dofani borok khanase asuk kaham khe pori mania hanu aboni bagui Kaitor no chung lok theiklai Kaitor no belai khen hambai maro tamne hinmale nono obo hai kaisa swar rakha jenang kaham khe Bible no
tini chini bus kango pore reknar ka ang belai kino khatang tuksuka ke te busurinai mana obahai te bo kaham ke hamari kuplung ke Kaitor chanthang hani tabuk ojorano ang runamo chungo tini ni chini kokto bunai ba jeng khabai khokbai jeng request khainai tini je chini kokno narangnai chini professor Moses Debbarma bo tabuk ojorano nana angkheng tei jodi si bo prepare ang ya phano hai phano tini ni ojorano nawaine chini bwskango Kaitor ni kogrongno kisa share khlaiga hingke jeng belai kheno khatong nai angkha khlaio takhung Moses ojorano nawan na hanai kia ba bini umsasuk kebeng mungrok belai kheno tongkha hingke bo obono gosia bo mimano এই তাকো অজারানো মানা তাবো ইয়াফার যাও নিনি তামো সাথাই রকম নং সাইমানো belai Hambai ini Denmark no ano jora kaisa bagai ang just ang tini aku baik ko join mang manis hai pano ang just prepare to just tungjag ya hai pano kisi sa kajar ko khano share khai ke kisa ma jora mana kha Hambai Denmark uloro ham kita bisa jora nawe box kalayano happen just 5 to 10 minutes dodi norok jora rimangkhai ang bo kita jora nanai hari kita chung Bible pori nailano aro Romans ang bisi cox log iglap Romans chapter 1 verse 1 no teachers chung nailano book of Romans chapter 1 verse 1 ang khabel jotona khabai na hanoi oro ang English by portion Paul a bond servant of Jesus Christ called to be an apostle separated to the gospel of God oro chung o verse kaisano chung kisa nailano oro verse chapter 1 verse 1 Paul room songno kok tung suigor puru bini a salutation no অথবা bini welcome অথবা introduction bo puila o kok thai kaham tai kok thai bai bo chengjakkha mani oro chung tamo naina tamo no ang sanamu chung male tini o sana jorabo the exhibition of our identity mane chung bahai ke chung sak chung jotono kaitono sinigana chung jotono Christian ne chung khao chung watai chung kosina layo chung mane chung Christian haipono tamung male chung sangsara tongma ba o sangsar jungjal tai o sangsar asu kothin jora tongma ba wasawishu being a Christian tamung male chung out of track bro chung ungo obosung ungo ungya ni chung semia oro tam sanam chung o Bible o verse especially chapter 1 verse 1 room ni oro chung semono je Paul sak no bahai ke gosuina ka sak no botam no hnoi exhibit khaika othoba bo sak no botam hune funukha bo je puru Paul songno kok tung suina cheng pru abon bagai oro chung nalen kisisa oro bupulan sawoje bo kok tung chengrana sekang bo puila kai tham bini title অথবা কাই থাম দিনি আইডেন্টিটি নো proof khema tongoro Paul a bond servant puila kai Paul bini sak no bo kai toni chongjak borok kotor ni gosinaya puila sawaje bo Paul a bond servant mane ang kai toni seleng ni puila bo sak no awon bore bo sawaje servant of Jesus Christ called to be an apostle mane obon loglo sauje am proksa chongjak chonghor pon chung saimono othoba apostle teke sangkai bo sauje bini teke sa last je bini phunuk mori man hingkai separated to the gospel of God ora tinta chung sinimu nugo Paul ni bisingte ora to bopula point sauje he is a bond servant Paul is a bond servant mane seleng khoroksa ora servant
Jefuru study servant nui word no automatically chini bukhaw othoba chini khaw jung kaisa wasumu phayo je a servant must be a lower than his master mane servant matam male bo ekdum seleng ma singsa othoba samung tolani samung khaijanai othoba ekdom samung chaya no ekdom samung chikon sano khaijanai othoba khai samung khainai rok no servant tabu servant tabu Greek je jung word man abo khai dolos no kintu Greek ko jefuru jung dolos ni meaning no jung interpret khayo apur jung tamman male servant obo kaini basis tongo kaisa kai servantness in willingness otho voluntarily kaisa tongo servant without willingness jung wasa wisu nogo seleng tu khake seleng rok borok musung ya phano malik ni kok ma khnang ngete kaisa kai sak musung tuino musung ma bising tuino malik ni kok no tai khnawi samung tango tabu oro pol tam samale pol oro nijeni bo sak no musung jagya wi bo samung khaya phia bo sauje bon servant mane ang sak no voluntarily musung guna ang kaiton thani sak no ya far ganai oro bo jono phunuma tango born servant of Jesus Christ mane boro willingly bo kaiton ni seleng huni bo sak no oro phunuma tango abo haigeno tawtini bisingo jung borok munusu as a signature jung borok munusu sumjaganang borok jung oton saimono jung waiso tam male jung sak sang seleng huni jung gosimia jung sak sang jung no Christian huni jung gosio kaiton sinai huni jung gosio haipo no jorawo jung sak no seleng huni gosinemia tabok seleng male a seleng masin samung khainaya seleng tam male kaiton ni samung tangna bagai nung busuk tolawo ang khoriman kaiton ni samung tangna bagai nung sak sang busuk chikon samuiman obono Paul phunukmase an bagai oro Paul sawoje bongkha willingly bo kaitoni sangtangna bagai servant engkha obo haikeno a theme othoba a musungma a Paul ni musungma chini Christian ni bisingo tai chini bisingo jung ma phunugo tai ma phunuknai tai phunugi ma tongnai obono hunoi ang obono ang khakawo tai encourage ma khai ang thajong sagaje jung saksana waisa wisu jung seleng hni gosinemia being a educated person jorawo jung tolani borok bai jung frungjana musungya jorawo jung chini sai tolani borok otho chini sai rengo tolani borok bai jung frungjana musungya jung se saksana kotor ongoi jung frungna musungo phia bortam sagaje seleng mane a borok bo ma surungnai buni thani tai buina ma furungnai nge chini bisonga chongkai tamu male chongkai sur phuna musung seleng na chung gosinemia wai sabu chung obo chini borok munusu obo kintu Paul ni seleng ma jaga sabin ma jaga chung oboni definition chung maya second point chung nai ne nung bo sauje call to be an apostle Matthew 28:19 sawaje thangni sungjaganai ka chang kosma ham biridi jebor potak thane bono bap tuibe bapsma redin saw tabuk chung jotono o Matthew 28 othoba mathai 28 অধ্যায় 19 20 no chung jotono poribo chung jotono chung bono by heart khai chini bukhaw chung mur tonja pheba khor busuk bororok ta khor busuk Christian rok khor busuk ka chang sinai rok kubui khe a commandment অথবা commission no chung rahuiman or so the Paul to be an apostle or apostle simply means tam send one ang kha ka jotono ani ko khana hanoi ang samia kebo emne norok ni or simia ani ro kisa network kisa problem haing tongo haipono norok just norok ni yakare I mean raise your hand or I mean image norok memory mano dori khrawi tongke ang tak samusumake to be an apostle mane apostle simply means borok khoroksa send with commission borok saksona ang apostle othoba ang kaitoni seleng ni chongnai borok bo saksagno kaitoni commission na tuyui tongnai borok bo hnui bo gosinai mano saksona kaitoni borok ni gosinai ba piaba kaitoni kokthai porigo kaitoni kokthaino saimana musungo haipono jorawo jora queen dog othoba jora tongfano
Kaitor ni kok thaino othba commission no chung tlangmaya send with commission sagri manje apostle manje send with commission being a Christian ani tam samung thai oropol tam sakaje ang sudo servant simia ang khoroksa commission no tui tongnai borok boni to be an apostle fiabo selling logi Kaitor ni commission othba Kaitor ni kok thaino tui tongnai tai samung tang tongnai huni bolbo sakno define khayo oro bini first bini salutation no abon bagai or tam sakas apostle mean chung saksono chung jotono Kaitor sagri chung indirect sagri othba indirect disciple ne chung jotono goshine bono even though chung Kaitor by chongjak Jesus Christ ni yak by oto buku by tai yak by nuhunja buku by nuhunja tai chongjak sagai nge phono indirectly spiritually chung Kaitor ni oto Jesus Christ ni sagai ni chung sakno chung goshiwo tabu ang goshima loge ani commission tamo ang Paul haike a commission tui the man ang Paul haike as a commission anodagi mani ang rakoi the man jorawo rakhomaya jora phayo jorawo chung khlaimano jorawo khlaimaya haipono chung try khainani othoba Kaitor ni samungno tui kha oi unani Kaitor ni kok thaino share khainani abo khorokta Christian identity chung jefuru saksano ang Christian ni saksano chung jefuru gosin naimano a borok a seleng a Christian bo saksano Kaitor ni seleng willingly selling ni bo sagno chongnai teksan kitam chongnai mole bo khoroksa Kaitor ni sagri with a commission ni bo saksno chongnai manai number 3 sayam sumaketini separated to the gospel of God je borok saksano Kaitor ni seleng oto saksano Christian ni chongnai borok bo sob somoy bini bukhawo obono mama sugnai bo Kaitor ni kothoma kahani bagi bo sakno juda khema tonai sakno juda khema tonai obo sauje separated to the gospel of God so Paul bo puila tam bini bo tamori kha bini identity he's a servant he's an apostle and he also a person who is separated for the or to the gospel of God so mane bo sakno juda khayu nakha tung to semono je Paul ni background Paul khorokse erom borok haimeni sajinai borok haima tomani Roman soldier tomani bo Christian sa tongne borok Christian buthanai borok unka Paul fiba Kaitor kok sam bising te bini kok sam Paul finally convert ngui tam khaika bo Kaitor sinika Kaitor ni commission nakha Kaitor ni seleng khata buta male bo Kaitor ni kok thani bagi bo sakno aborok bo bini agini deba tomarono norui Kaitor ni kothoma kahani bagi sinbo juda kibini sakno snamka juda kibini sakno snamka is separated ang nung hor busu chung Kaitor ni kok thani bagi chung sakno chung slai oto juda khait naima obongkha je borok sakno juda khainai mane Kaitor kok thani bagi je borok Kaitor kok thani Kaitor ni kokno commission tui thang tongmanai tai je borok sakno seleng ngosine manai a tinta identity ungkha Kaitor ni aroni phaimani je borok chung phaimani tai chung sakno chung Christian hoi gosina harman mani key point chung jefur sakno chung Christian hoi chung sakno chung gosina manai ang podo khayo o tinta point othoba o tinta identity jini sago chung ma phunuknai ang Kaitor kothoma kahani bagai ani mafa ani neighborhood ani sakchalai ang nori maro jorong chung manornai jorwa ani unbelievers neighbors na ang manornai ani kothoma ani Christian kothoma kahani bagai jorowo ang sakno yafar sugui commission tui Kaitor ni commission tui ang busangma himnai jorowa ang sak kotor phano tagari kotor khaitong phano Kaitor ni busangma ang seleng ngui konjini ngui bini sangma thangnai obongkha bini osana jorowo kisa joran bising phano ang Kaitor kothano share khana musungman ang khakhe jotono at least o kaitam point no
좀 bkhau tui to hake ang kha ko bono je chung we can be called a Christian or a good Christian. Ang poto khayo jotrono khana kana hanoi Kaitor bini o kokno cheri sambisin tu jono hambai khaito hambai hain hai ti khona jorariu Balai kena Hambai sini elemino tini ni serapsa ni bisingo no sini request no go shiwi nawi nai chungno tini Kaitor ni kok katharong no share khlailaidi ni bagui chung sini Professor Moses Debbarma no balai kena Hambai maro tamne himale tini sini je elemi tongmani macang bagwi Debbarma bo sini bisingo tong tuti phano bo chung by connect ni manlia haini bagui bo agini shimino chongjak chini elemi tong phano bo chung by tini kurungi manlia phiaba chini kisisa samani bisingo no nang chungno jorori mangkha haini bagui belai khena Hambai takhung Moses no tei chung wansugo chini thinangni joto pandarogo no nang obo haikeno chungno tebo kok kaham sawi khnarnai te chungno kaisa kaham Christian nani bagui tamo nang te chung chini pholano bahai ke tebo kathar te kaham ke chung snamui tlangnai abo norok no kok chungno tebo kachara naknai chung wansugo belai khen Hambai ke tabuk tamni hinba chini bisingo tini je special numbers rok rochabna kalai borok tini chungbai manjabi manlia te connectivity issues ni bagi bo borok muchung tei phano chini buskango borok Kaitor no lobai rochabi manlia haini bagi chung tabo ojora no tei hologia winai ang haino hai khakchang no jorarana mochungo bo borok ministry ni ungui mungsasuk sathai rok jori tongkha ke chini buskango saklai rana bagi belai no Hambai ozoran bagai yang Hambai maro chini Professor Moses tam male bo chini o pandano tini machangraman bagai sing request khaimano bo naragman bagai belai no Hambai maro teni ni kok bai nung sing no motivate exhort khaiman bagai belai Hambai te sing no buskang omo haken manai sing khaklayo tai tini joto manjang nai no ang Hambai yafaro tai omo haikeno chini o panda no norok joto no chini o pandan bagi suri tongdi tai panda manjak di tai chini je ice breaking session rok khlai tongmani buskango bo chini tongkho session 3 4 5 aboro bo norok kaham ke part na di hni ang norok no request khlaio tai Kaitor norok omo haikeno Kaitor sung joto no chubai tongthang khairogoi tongthang tai ang asung no sasinai hang hai Hambai ruinai ozarano chini tui fangjugno yafaro khakchang nini kogrok saklai mungrok pai khna hni ang wansugo oro current thangmani bagui waise achom sakhe ani connection off hongai thangka te ang haina hai mobile hotspot baise tak to isa ani ko device no ang connect khlai ta isa oro krangi mano do hongke tabuk chung chini panda no mathakna ni bagui ang koijanai chini tini ni je Kaitor ni kok to bi phainai elemi Professor Moses Debbarma no chini closing prayer no khlainani bagui ako padikai do suryano kai chini ka thangkai tor chungno no ojor belai Hambai maro haino hai tamni ma nungsono ojora kese ni bising phano internet issue ni bising phano hai bobakar nungsono jora kai kisa chung nungsono jora ka hambikha chungno belai Hambai subai ojoran bagai subai chungni kothana tui chung surunglaimani bising tui nini mung puchung thung nini hawar jak thung te nini mung tothung bobakar afakai chung busang salo chung haino hai dol kubang khechung o online meeting chung maja mana bagai subrai nung chung jora samiridi
Hambai rochin tahu kaksang bagwi te Hambai rochin buku moderator bagwi apa nombrono kami tidulkha na chino pasha to nung chino tongkha bela Hambai apa nung chino jora ya kichung apa jora Hambai hana chung sis sakno ya paro apa chung nung chino haino ni musude nung tondi chung haino hai kurung maya sak painai hati wa pano painai hati wa apa nung chino tongdi nung chino murugu tonda ya paro bebak sang pala tai chini hoklongma nung chino tongdi chino murugu haino khane samjak phungka ham phungli hnei bebak surme farma subrai chino sana amen Hai di hingke tabok jeng jotono thansa khe jotono chini video on khlaioi te chini audio rokno switch on khlainai jotono hor kaham hnei wish khlailayan hor kaham jotono no Hor kaham